بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 79-гӀа суннат ду. سنة المحافظة على الصف الأول. ХӀара хӀинца вайна дуьхьал нисло моьтту суна. Иза дуьххьарлера могӀа буй ламазехь. Иза ларбарех лаьцна ду хӀара. Эцу могӀан тӀехь хилар сутара хила гӀертар. И ларбан гӀертар, эцу могӀане хьалхе яр. ТӀаккха хӀара вайна баш ца да там болуш ду, хӀунда аьлча вай и цхьаъ бен хила вовшахкхеташ бац. ТӀаккха дуккха маьждигашкахь, للأسف الشديد олу-кх, маьждиге нах лелар гӀийла долу дела, и хьалхара могӀа буза а ца буш хийла меттигаш ю-кх вай. Делахь дикане сатуьйсур ду вай, Дала мукъалахь, бусалба нехан хьал талур ду. ТӀаккха Рагъиб ас-Сиржанис кхунах лаьцна вайна хӀун дийца билгалдийр ду-кх вай тахана. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна диканиг лиъна Ӏаш вацара и боху. Деккъа диканиг лиъна Ӏаш вацара иза. إنما كان يحب لنا السبق فيه боху. Оцу дика балхехь вай хьалхадийла къовсар дуй, иза лаьара цуьнан боху вайна. Вай дика белхаш бина а ца Ӏаш, и дика дарехь хьалхадовла къовсадала лууш вара боху и вай. ТӀаккха, ويتمنى لنا الترقي боху. Вайна ялсаман даржашкахь вай лакха хьаладовлар вайна дезаш вара и боху. Цундела цуьнан дахарехь цо вайна хийла билгалдина долу суннаташ, цхьадолу суннаташкахь вайна го боху. Оцу суннаташ вай теттар го вайна, إلى التنافس على الأفضل والأعلى. ГӀоле долчу хӀуманна тӀе вай хьалхадовла къуьйсуьйтуш кепара ду боху цуьнан цхьадолу суннаташ. Диконехь лекхара долуш долу хӀумаш, сийлахь долуш долу хӀумаш, гӀоле долуш долу хӀумашка вайга сихо йойтуьйтуш, вай тӀехьа тоьттуш ду боху и санна цхьадолу суннаташ. Царах المحافظة على الصف الأول. Дуьххьарлера могӀа буй жамаӀатехь хуьлуш болу, и могӀа ларбар суннат дуьйцу кхо. في صلاة الجماعة, жамаӀат ламаз дечу хенахь. ТӀаккха цо кхачам ца бо боху, хьо бусулба нахе маьждиге гӀойша аларца Ӏад Ӏийна вац и боху. ЖамаӀат ламазе гӀойла шу аьлла Ӏад ца Ӏийна, и дуьххьарлера могӀа маьждиг чохь хьалххе ван а веана, охьа а хиъна, и меттиг хьалацийла ахь хьайна бохуш, оцунна тӀе тийжийна боху оцу суннато. ХӀунда аьлча нах дуккха а бохуш хилча, цхьа вай цхьадолу маьждигашкахь санна а доцуш хьал, нах дуккха а бохуш, хьо хьалххе ван а веана, охьа ца хиъча, дӀалаьцна ма хуьлий и меттигаш. ТӀаккха маьждиг чу вогӀуш верг шена и хьалхе езаш хилча, и ван а веана, и хьалхара меттиг дӀалаца, доцу цхьанхьа очереде хӀуттучу хенахь, воьдий хьалхара меттиг лаца гӀерта-кх, шел хьалхара цхьаъ ваьлла, дӀа а ваьлла, шена кхин хьалхара меттиг яцара те бохуш. И санна оцу балхана сутара волу стага цо шен хьалхара меттиг хьалоцур йолу дела, тӀаккха хьалхе вогӀу и боху. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис даладо кхо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول. Нахана хаахьара, молла кхайкхарехь дерг, дуьххьарлера могӀанехь дерг а. Молла кхайкхарехь азан дуй деш долу вай, кхойкхуш волу молла, оцу кхайкхарна дозалла хууш делахьара, тӀаккха кхин цхьана Пайхамаран хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, деана ду-кх, къематдийнахь и молла кхойкхуш болуш болу нах, маьждигехь молла кхайкхар лелош волу и муаззин, المؤذنون أطول أعناقا, аьлла ду цигахь. Муаззинаш уьш уггар Ӏунукъ хӀара гӀорта ю. ГӀортонаш уггар еха йолуш хир бу аьлла къематдийнахь. Церан лекхара меттиг юй, и билгалйоккхуш аьлла ду боху бах иза. Царна Дала, субхьанаху ва таӀала, молла кхайкхарна, царна лур йолу ял дукха йоккха хиларна, церан меттиг юккъе сийлахь хиларна, къематдийнахь Оцу кепара хьахийна бу-кх уьш, къематдийнахь молла кхойкхуш болу нах гӀортонаш уггар еха йолуш хир бу аьлла. ТӀаккха лаганаш схьа деха хир ду боху хир дац и, наверное, ну, церан дарж хӀума лекха ду боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха кхечу хьадисехь деана-кх иза, Абу СаӀид ал-Худри бохуш цхьа хилла, элчан асхьабех цхьаъ. Цо аьлла, Ӏабдуллах ибн Ӏабдуррахьман ибн Аби СаӀсаӀат ал-Ансари бохуш волу кхечуьнга, хьанех, шена хьо го аьлла цо. Бухари чохь деана а ду и хьадис. Хьо уьстагӀий, аре езаш стаг го шена аьлла цо. ТӀаккха хьо нагахь иштта хьайн уьстагӀашций уьш даржо вахана нислахь, я оцу бадият олу-кх, эрна аре ю-кх бадият. Я оцу бадиятехь хьо нислахь, тӀаккха хьо ламаз дан гӀерташ волчу хенахь, молла кхойкхуш хьайн аз айалахь аьлла цо. ЧӀогӀа молла кхойкхуш, аз ойуш молла кхайкхалахь, хӀунда аьлча ахь азан дечу хенахь цхьа а адаманна, я жинна, я цхьана хӀуманна и хезар ма дац хьуна, цара хьуна къематдийнахь тоьшалла диний бен аьлла. ТӀаккха тӀаьххьара аьлла цо: «سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Элчано и олуш хезира шена аьлла цо цуьнга. ТӀаккха и молла кхайкхар, иза ял йоккха йолуш болх бу. Нахана хаахьара, оцу молла кхайкхарехь, дуьххьарлера могӀанехь дерриг а, ثم لم يجدوا, тӀаккха царна кхин хӀумма а ца карийча, кхин хӀума а доцуш уьш бича, إلا أن يستهموا عليه. И меттиг къуьйсуш, и азан дар даржий, оцу хьалхара могӀане охьахаар меттиг а дуьхьал, хӀинца къовса ца къуьйсуш, царна и нислур йолуш яцахь, кхин хӀума а доцуш уьш бича, юккъахь давай тӀаккха жребий тосур ю вай, мила хуур ву оцу первый могӀане аьлла, я молла кхойкхург мила хир ву вайх аьлла, кхаж тосур бу вай. Кхаж тесна хьовсур ду вай, молла кхайкхарна хьанна догӀу, дуьххьарлера могӀа хьанна богӀу аьлла цара, и бен кхин хӀума а доцуш уьш бича, оцу хӀуманна кхаж тосур ма бара цара боху. И кхаж таса а тесна, и меттиг шайна кхочур яцара те бохуш, къовсур дара боху боху цара. ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه. Оцу ламазе хьалхе варехь дуй, цуьнах дерг шайна хаахьара, оцунна тӀехь хьалха бовла къовсур ма бара уьш боху. ولو يعلمون ما في العتمة والصبح. ТӀаккха Ӏатамат пхьуьйра ламазех аьлла деана ду кхузахь. Оцу Ӏатамате бахкарехь, пхьуьйра ламазе бахкарехь, Ӏуьйра ламазе бахкарехь дерг хиъча, لأتوهما ولو حبوا аьлла цо. Уьш, хьабу бохуш дерг, куьйгаш тӀехь, голаш тӀехь текхаш вахар дуй, жима бер муха доьду масала. И санна куьйгаш тӀехь, голаш тӀехь текха вахар ду иза. Хьабван дахана оцу пхьуьйра ламазе, оцу Ӏуьйра ламазе гӀур ма дара шу аьлла. Вайна ца хаьа, бакъдерг аьлча. Дала оцу пайхамархо тӀехь и сутара дина долу хӀумаш кхочушдарехь, и цу тӀе хьалха довла къовсарехь кадолчарах хилийтойла вай. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу дуьххьарлера болу могӀан дозалла гучудаккха лиира боху цуьнан. Аль-Барра ибн Ӏазибс дийцина хьадисехь ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إن الله وملائكته يصلون على الصف الأول». Баккъалла АллахӀ, и Делан маликаша, уьш салот дуьллуш ду боху дуьххьарлера могӀанна. Дуьххьарлерчу могӀанна тӀехь болчарна АллахӀ Делий, маликаша салот дуьллуш ду боху. ТӀаккха АллахӀ Делера хуьлуш долу салот, Дала дуьллуш долу салот муъмин болчу нахана, бусулба нахана, иза царах беш болу къинхетам бу аьлла ду иза. ТӀаккха кхечу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу риваятехь и къинхетам кхин шорбеш билгалдина вайна: «إن الله وملائكته يصلون على الصفوف الأول», аьлла. Баккъалла АллахӀа, цуьнан маликаша, уьш салот дуьллуш бу дуьххьарлера могӀанашна аьлла цигахь. ТӀаккха вай санна цхьа ши-кхо могӀа бен боцуш, масалан, нисделча-м, хьалхара могӀа хир бу иза. ХӀунда аьлча оцу кхаа могӀан юккъехь хьалхарниг и дуьххьарлерниг хир бу. ТӀаккха дуккха могӀанаш долчохь, масалан, рузбан дийнахь санна, маьждиг дуьзинчу хенахь, и хьалхара бу ала йиш йолуш болу могӀанаш буй, оцу могӀанашкахь болчу бусулба нахана Дала маликаша салават дуьллу аьлла. Ай, царах къинхетам бо цо, царах къинхетам бо цо аьлла. فجعل صلاة الله على عدة صفوف وليس صفا واحدا. Оцу хьадисехь и Делан салават масийтта могӀана диллина цо боху. ТӀаккха: ولم يكتف رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك. Элчано кхачам ца бира боху оцунца: إنما حذر من يتعمد التأخير عن الصف الأول. Цо оцу дуьххьарлера могӀане ца хӀотта тӀехьа гӀерташ верг вуй, хьалхара могӀане хӀотта а ца лууш тӀехьа гӀерташ верг, цуьнан тахьзир йина боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, тахьзир, кхерам тасар ду-кх иза. Предостерегать боху маьӀна ду цуьнан. Абу СаӀид ал-Худрис дийцина хьадисехь деана: تقدموا فائتموا بي. Хьалха довла аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена тӀаьхьа хӀитта, иътимам, имаман тӀехьа хӀоттар ду. وليأتم بكم من بعدكم. Шун тӀаьхьа вогӀург хӀоттийла. لا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله. Цхьа нах тӀаьхьабуьсуш болчуьра дӀатуьр ма бац уьш, Дала шаьш тӀаьхьа битталц, аьлла бах церан хьокъехь. Ай, оцу даим тӀаьхьавуьсуш, и тӀехьа гӀертара иза дика дац-кх. فلنحرص على هذه السنة العظيمة боху, и сийлахь долу суннат лардойла вай, فإنها الطريق إلى صلاة الله والملائكة علينا. Иза АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, маликаша вайна салават диллийтара некъ бу и боху. ТӀаккха вай даим дерзош ма-аллара, оцу Къуръан аятехь Дала хьахийнарг: وإن تطيعوه تهتدوا аьлла, Дала нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.